Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 24 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, armyav naqliq byanlar-euq nga laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 26-anr nae yawhuiq 4 yawzaq 7-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Jan-eu jeq baqdanae nawmaf dawqtawvluf Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Nawmaf Kali lafkhoer ircuf khar shawr-eu deuq-aq, maeqtsoeq dm-eu lof-aer Kali-anr dm taq-eu gar dur mae. Khoermirnae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqaer, zaqkhav hawr-eu buq-ir-euq tsawrhaq maqaer, khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq maqaer, tiqpawf-iq maqpar beu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf dawqtawvluf tiqkawv mae. Nawmaf Kali-euq tsawrhaq ngeur nar, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq laer sawr nya-eu mirnae, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq jeqbir za taef-a. Ngar aermawf-eu ghaq heulof-aer ma. Aqda-euq jeqbir of-eu aqli tiq ghaq-aq, yawqjeq navluf aqyawf-euq pyeuf-eu khawf, aqyawf zaq yawnyir pyeuf ngae, zaqkhav tiq ghaq lof-aer yadaef tawq-eu mae. Aqda ghaq nae aertaq-euq aryamq maqkeuv larkhoer keuvni, aqyawf-anr bosav-eu deuq hawr-eu aqyawf-euq gar mrdan naeq-eu deuq yabi jawr-eu mae. Khoerlof-aer durni, aqdui guiqlanq saflar paw tsawrkhav maqkhav lar khoerkeuvni, boeqboeq luvluv-anr uvlanr luf-eu yawsanr deuq-euq lafov zaqkhav yageuf-eu mae. Aerkhawf, aryamq tsaqlar ngaejawr, Miqyaer nae aqyawf-euq Zaqmar-anr bi oe-euq mae. Zaqmiqzaq-euq uqma lafkhoer nae daefdov le-awr, Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khofdawq uqmov jawr-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar nyani, zanrdawq khofdawq uqmov daefluf-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu gharduq aqyawf khoerlof-aer daefle-euq mae. Nawmaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu garkawv bisiq bimawr-eu gharduq, Aqda-or, ngaq Da-or laer aqdui-anr bigur laf-euq aqyawf-euq Zaqmar-euq yawsanr khoer, aqdui-euq nuima lafkhoer Miqyaer nae bi urle-euq mae. Khoermirnae, nawmaf-aq zaqkhav maqpar ngeur mae. Aqli pyeuflar-euq mae. Aqli pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tsawrmawq dawq oer jav-eu lof-aer aryamq tsaq-eu aer-eu jeq-aq, yawqjeq navluf gharduq aryaer huiqdui dui-eu mae. Khoermirnae, aryamq tsaqlar ngaejawr, Miqyaer nae aqyawf-euq Zaqmar-anr bi oe-eu mae laer Pawrluv aer-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq laqsaq baq-anr yawkawr kawr-aer hawghae ngae, Kali oe-euq khoer-aq, aryamq tsaqdui dui ngae oe-euq jeq pyeuf-eu mae. Kali oe-euq maeqhu heumyav yarkhof huq-aer, khoerngae zir-anr khar siqnya-eu mirtsaq dawqtawvluf aerghaqni huiqdui dui-eu sanqpaq Alexander nae deuvghaq-euq mae. Aqyawf nae khar deuvghaq-euq gar Heqlaqsar daefjeq daefkawv hawr-eu Heqlaqsar dawq haer anr lef-euq mae. Khoer-euq narkhan ghawqmyanr maqghae-aer, Lormav mirkhanq khanqma pardov lar-awr, aqyawfmaf nae khardeuv ghaq-euq yawqgar navluf, Heqlaqsar zanrsanrkhof hawr-eu Heqlaqsar dawq haer byan ghae-euq mae. Yeqsur-anr lafyaq khoertav tafsaef-awr, aqdui-euq gharduq aqyawf-euq shiq bi yoerle-euq khoer-aq, Lormav mirkhanq khanqma uvlanr-eu aryamq-anr mae. Lormav tsawrhaq deuq khavngae, mirtsaq khoertav laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaqbyan-ir nya-eu ni, yawmuiq paq-aer laeqhmq dan taq naeqlaf-eu gar dur-eu mae. Irtawf lartawf-eu garma muiq-eu lavtsoeq-eu jeq maqjav ni, passport maqloq ni, mirkhanq tiqkhanq tirkhanq cantawf nya-eu dawq tiqjeq taef-aer zmq-awr, tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr ngaeqcawq taf nya-eu heudeuq-aq, aryamq tsaqlar-euq dawqtsuif mae. Miqyaer nae ngaeqghae dan teq-euq lafkhoer, aqyawf-euq Zaqmar bi oe-eu gharduq, yawqjeq navluf aryamq tsaqlar taq-euq mae. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq aryamq tsaqlar-euq mae. Nawr yadawqluf ngae, Miqyaer nawq-euq gharduq mr gar maqdur nga laer noeqluf ngae, aqyawf-aq, nawr maqmawr nya-eu jeq lafkhoer aryamq bi tsaqlar ni mrluf-eu gar noeqkeuv-awq. Aqyawf-anr jan-awq. Aqgeu ngae aryamq tsaqlar-eu aqyawf siqnya mae. Sanqpaq-or, jaedui maqbaw-eu nawq-euq nuiganr hawr-eu baoq-anr ghoe-awr, maqmawr lar gar yawqjeq navluf aryamq tsaqni nawr mr-eu mae. Yawmuiq paq-aer dawq-awr nawq-anr ghoeluf-eu lafkhoer aryamq tsaqlar-euq siqnya ni cawba naeqlaf. Sanqpaq-or, mr-eu navmaqtser dawq-eu shaq-eu mirnae, nuima manrni maeqlaf tsovlaf-a. Mirtsaq heu hawr dmq deuq mqtav aqgeu deuq bae ghaq saflar daef-eu jeq biflar-euq Miqyaer, aqyamq tsaqni caer yaef yaq uqyaer uqtsaq biflar-eu Sanqpaq paq-awr huiqgar myawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr ciq ciq-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer tsofngae ghae-eu aryamq-anr laqkhaq caer jeq biflar-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr ciq ciq-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq haw ngae, bawqtsanq zawle-eu aqjeq deuq yamcaq ni yaer-eu kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr ciq ciq-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu laqkhaq caer jeq biflaf-euq Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awq, nawq-anr ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr-eu dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq hawr, kanr cuiv cuiv-awr gar nyae nyae, hawr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq hawr ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamcaq Miqyaer-euq kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq hawr, kanr cuiv cuiv-awr gar nyae nyae, hawr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu